Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabil aziz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza qudiyatis shalatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha katsira la'allakum tuflihun. Sadaqallahul azim. Sining tomatoa malebbiku nenniya sura-sura malebbiku engkae pada riamasei. Dan insya Allah kesemuanya dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu Azza wa Jalla. Purai irampe nawennie makkada, iyaro golongan engkae rirampe ri lalenna akorang malebbi. Dua rupai bawang. Yang pertama adalah golongan al-muflihun, tau engkae tama ri lalenna golongan saroe. Aflaha fid dunya, aflaha fil akhirah. Engkae saro ko lino nennia saro ri esso ri munrinna Allah Ta'ala. Yang kedua, iyanaritu al-khasirun. Tau engkae rogi, rogi ko lino, lebbi-lebbi pa arogingenna matti ri esso ri munrinna Allah Ta'ala. Narampe Puang Allah Ta'ala ri lalenna akorang malebbi, fa idza qudiyatis shalah. Nomoro siddi iyanaritu engkae tama ri lalenna golongan al-muflihun, tau engkae pura patettongngi sempajangnge. Nasambungngi aya'na Puang Allah Ta'ala, "Fantashiru fil ard." Tassiampuko lao ri lebo'na iye tanae. Bettuanna ada iyaro Puang Allah Ta'ala nasuroki lellungngi jama-jamatta akko lebo'na iye tanae. Narekko maeloki manitai kaedana, ri lalenna kitab tafsir Ibnu Katsir, rirampai makkeda uppanna-uppanna engka dua parenta ri lalenna akorangnge maddappireng. Bettuanna iye parenta maddappirengnge, ayat sebelumnya memerintahkan sesuatu yang wajib. Nasaba narekko iritai kaedana iye aya'e, sebelum ayat ini engka siddi parenta pole ri Puang Allah Ta'ala, iyanaritu ripapolei riasengnge akkajumareng. Ri lalenna kaidae, uppanna-uppanna dua ayat maddappireng. Uppanna-uppanna dua ayat maddappireng, ayat pertama mengatakan adalah sesuatu perintah yang wajib, maka ayat selanjutnya yang memerintahkan Ilellungngi jama-jamang akheratta, ilellungngi jama-jamang linota, akan tetapi jama-jamang akherae lebbi pentingngi naiya jama-jamang linota. Hadirin hadirat, gangkanna di dalam kaidah fantashiru fil ard. Parentana Puang Allah Ta'ala tassiampo ri lebo'na iye tana adalah perintah yang kedua. Jaji weddingngi ripahang makkeda nangnge lebbi pentingngi jama-jamang akheratta naiya jama-jamang linota. Nasambungngi ayatna Puang Allah Ta'ala, "Wabtaghu min fadlillah." Nennia sabbai pappakalebbirenna Puang Allah Ta'ala. Bettuanna ada, iyaro rijamae iyanaritu jama-jamang hallala. Maega tau makkeda, narekko jama-jamang lino ripegau, aja naripakengka Puang Allah Ta'ala. Antara Puang Allah Ta'ala sibawa jama-jamangnge maderri engka tau makkeda ipalliseng. Akan tetapi narampe Puang Allah Ta'ala ri lalenna Akorang malebbi, "Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kaffata." Eh, sininna wawang mateppe'e, pada tamai agama sellengnge secara menyeluruh. Bettuanna ada sininna gau-gau engkae rijama ri lebo'na iye tanae, kita harus berpegang teguh ri lalenna agamana Allah Ta'ala, termasuk jama-jama lino. Napabbettuangngi to panritata, "Wabtaghu min fadlillah," iyanaritu jama-jamang hallala'e rijama. Nasaba iyaro riasengnge anu harang tentu bertentangangngi sibawa agamata. Apalagi engka siddi haddese'na Nabitta pannessai makkeda, tungke-tungke juku anu harangnge, tungke-tungke juku mubba'e pole ri anu harangnge, de'gaga hancuru'i sangadinna apinna ranaka. Gangkanna ri wettunna surona Puang Allah Ta'ala engka siddi sahabat. Iyewe sahaba'e tellungngessoi diperhatikan ri surona Puang Allah Ta'ala. Tempona diperhatikan ri surona Puang Allah Ta'ala, tellui subu purana mua mabbere selleng tauwe ri sampajang subue lisu lao ri bolana. Pada hari pertama, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Magiro kira-kira nalisu iyaro sahabatku sipulana maega?" Makkeda Nabitta, "Kemungkinan besar engka hajat." Gangkanna tamai subu madua, naitai makkeda iyaro sahabatna sipulang purana mabbere selleng tauwe lisu si lao ri bolana. Pada hari ketiga, iritasi sipulang purana mabbere selleng tauwe, lisu si lao ri bolana. Pada subuh keempat, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam napodangngi sahabat laing, narekko engkai matti sipulang lao ri masigie mabbere jama, narekko purai mabbere jama tauwe ri sampajang subue, aja jolo musuroi madde, maeloka mewa maccarita. Tempona pura mabbere jama tauwe, meloni makkedde, sipulang lisu lao ri bolana, tappa itahangngi ko sahabat laingnge, makkeda, "Ya sipulang, nasuro mopi ki surona Puang Allah Ta'ala." Tempona mangolo ri surona Puang Allah Ta'ala. Ritanai, "Ya Puang, ena. Telluni subu perhatikakki, tungke-tungke purana mabbere selleng tauwe ri sampajang subue, tappa makkeddeki lisu. Ade'garo namanyameng musedding monro ri lalenna masigie." Apa kata si Fulan? Makkedai si Fulan lao ri surona Puang Allah Ta'ala, "Ya Rasulullah, iyaro iya mappoji ladde sammonroe ri masigie. Akan tetapi, ya Rasulullah, makkukkuewe iya engka anakku Si Pulan. Gangkanna lisuni lao ri bolana. Tempona lettu ri bolana, nasappani ana'na. Tempona nasappa ana'na, engka tongenni iyaro nangnge lapong anana maccule-cule ri yawana pohong karumae. Tempona engka maccule-cule ko yawana pohong karumae, matterruni si Pulan lapong ambo lao tikkengngi ana'na naparessai. Tempona naparessa, naruntu'ni lima ataunna iyaro lapong anana engka siddi sipolo karoma nakkatenni. Iyaro sipoloe karoma nakkatenni engka tona sipolo bate isi koro makkada tanranna engkana tau pura manre sipolo. Tempona nangnge naita iyaro karoma sipoloe ri lima ataunna. Natikkengngi ana'na naparessai timunna, dan ternyata ri lalenna timunna rekko ero lapong anana engka sipolo karoma naoca-oca. Gangkanna iye nangnge si Pulan, napassai ana'na mangnganga, nakoti iyaro karomae pole ri tigerro'na, gangkanna napessu'i pole ri timunna lapong anana iyaro karomae. Apa hikmah di balik ini semua? Makkada weddikki mala siddi pangaja. Makkada jangankan iye sahaba'na surona Puang Allah Ta'ala, sepotong kurma iya engkae monro ri lalenna timunna ana'na, iya ana'na de'pa nisseng bettuang, de'pa nisseng palleseng hallalae na harangnge, nakoti pole ri laleng demi untuk pabelai ana'na pole ri anu harangnge. Aja akkammana, engka saja selleng. Taniana karoma sipolo tama ri lalenna lampu alena. Wedding jaji berre' na massassa dan lain sebagainya, na de'pa nariparingana. Hadirin yang sama dimuliakan oleh Allah. Selanjutnya nasambungi ayatna Puang Allah Ta'ala yang termasuk golongan yang beruntung adalah wazkurullaha katsira. Tau engkae pamegaiwi addampe-rampena lao ri Puang Allah Ta'ala. Tegena kattei addampe-rampe lao ri Puang Allah Ta'ala, menurut pattafsirena to panritata, yang dimaksud addampe-rampe lao ri Puang Allah Ta'ala yang termasuk zikir, yang pertama mappettuangi addu'a, parellu doangnge. Ri lalenna agama sellengnge, tungka-tungka anu meloe rijama engka paddoangeng napagguruangki ri lalenna. Bisa berteks bahasa Arab dan lain sebagainya, makkeguna maneng. Apalagi iya uleng Ramalangnge adalah bulan amin, uleng malomo natarima Puang Allah Ta'ala parellu doatta, maka tidak salah dan benar sekali narekko ipamegai parellu doatta ri lalenna iya uleng Ramalangnge. Yang kedua, kata zikir mabbettuangngi iyanaritu ipamegaiwi baca Akoratta. Akorangnge adanna Puang Allah Ta'ala. Akorangnge mancajiwi siddi padoma ri lalenna atuo-tuongetta idi to mateppe'e. Maka uppanna-uppanna ipamegaiwi baca iyaro Akorangnge, maka termasuk engka ipamegaiwi sikkiritta lao ri sese arajanna Allah Ta'ala. Apalagi iya uleng Ramalangnge, uleng napaliccu-liccu Puang Allah Ta'ala pakkasiwiang. Satu kali kita membaca Al-Quran hari ini, ri lalenna iya uleng Ramalang, sebanding dengan ketika kita membaca Al-Quran 70 kali di luar bulan suci Ramadan. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-mu'min yaqra'ul Qur'an." Na iya perumpamaanna siddie to mateppe engkae baca iyaro Akorang, pappada elona siddie buah-buahan. Narekko iyaro buah-buahangnge riemmauwi mawangi buana, nakia narekko rianre, nennia narekko rianre macenningngi rasana. Wa matsalul mu'minil ladzi la yaqra'ul Qur'an, nennia perumpamaanna siddie to mateppe de nabaca iyaro Akorangnge, kamasalil tamrah, pappada elona siddie buah karoma, narekko riemmauwi Patettongngi sempajangnge untuk massikkiri lao ri. Narekko ipamegaiwi sempajang sunnata, itu menandakan makkeda engkani pamegaiwi sikkiritta lao Puang Allah Ta'ala. Ketika misalnya ipapole sempajang sunnae maega rupanna, mulai ketika subuh engka riaseng sempajang riolona sempajang subuh e, tama siere engka si sempajang duha, maccenni wettue engka sempajang sunna natarungekki agamata ri lalenna. Maka ketika kita memperbanyak salat sunnah, maka termasuk engka ipamegaiwi sikkiritta lao ri sisi arajanna Allah Ta'ala. Sining to matoa malebbiku engka hadir. Maka rialai kesimpulan mulai dari tadi malam sampai dengan subuh ini. Iyanaritu ipakanjaki sempajatta. Ipakanjaki jama-jamatta ku lino. Isappai jama-jamanna